mejuah-juah, selamat malam man banta kerina perpulungen ni Tuhan. I bas bahan perpulungen jabu-jabunta berngi si sendah, i bas padan si ndekah, Kuan-kuan 66 ayat 12 seh ayat 15, ogeken kami man banta kerina. Kalak jahat dingen kalak si la erguna pet kal meritaken berita si la tuhu. Si kirepen ia erbahan tanda guna nipu kalak. Alu taki pacikna, ibahanna rencana-rencana jahat, i ja pe ibahanna perubaten. Erkiteken perbahanenna rempet ras cilaka ndabuh man bana, e maka mate ia. Temanta i bas berngi enda e mekap, beritakenlah si tuhu-tuhu dingen erguna menyangkut ku bas teknologi informasi ras etika. Bapa nande kekelengen ni Tuhan, harapen kami ja pe kita ringan tetap kita lit i bas sehat ras mejuah-juah. Man kerina perpulungen GBKP Serayan, Runggun Jalan Udara, ras anak-anakta kerina, tek kami kam pe tetap lit bas sehat mejuah-juah berngi si sendah. I bas kitab Kuan-kuanen enda ndai, Kuan-kuanen enda tersena kal rusur e mekap kitab si nuriken kerna pemeteh, kepentaren ras kepentaren. Tentu kepentaren enda ntah pe si kataken ia berhikmat, enda rehna i bas Dibata nari. Jadi kepentaren yang diberikan Tuhan, arah kepentaren e me sebagai sumber etika dan sumber moral. Arah pemeteh ras kepentaren e me turah perbahanen si mehuli ntah si jahat, tergantung ku bas manusiana kuga ia makekenca kepentaren e. Guna si la mehuli, ntah guna si mehuli. I bas perikopta enda ndai, Kuan-kuanen enda nuriken pitu erbage kejahaten si kin ijelasken i bas ayat 16 seh ayat 19 kenca bahan ogenta ndai. Si pertama kejahaten e ikatakenna emkap pengenehen mata si megombang. Kuga kin mata si megombang, arah kirepen mata e pe teridah ia guna nggombangi kalak si deban. La ka perlu kita erlajar kuga kin mata si megombang. Sebab si enggo mempelajari teknik-teknik dengan cara-cara mata, tatapen mata pe, ia enggo nuriken sada bahasa guna ngelakoken kejahaten. Kejahaten si peduaken, dilah si perkuah. Surat Jakup pe ngataken maka dilah enda bagian organ bas daging kulanta si medati, selain organ-organ tubuh di dalam, bagian di dalam tubuh kita. Jadi dilah enda idah. Dilah enda bagi api si banci membakar ntah pe nutung gerangen si belang. Janah arah dilah enda banci kata-kata kai pe si banci belaskenna si menyakiti ntah pe nakiti pusuh kalak si deban, janah arah dilah e pe banci ka kita mereken keriahen ukur man kalak si deban. Si peteluken tan, tan munuh kalak si la ersalah. Tentu tan enda iperintahken arah pikiren nari nge maka ia nggit melakukan tugas. Bage pe si bas si peempatken, ukur si erbahanca sura-sura si jahat. Jadi kerina si tuhuna e sada bagian si utuh arah pikirenta nari, arah ukurta nari nuruh tan guna banci ngelakoken sada dahin. Si pelimaken, nahe, nahe si mejingkat ngelakoken kejahaten. Jadi arah pusuh ukur nari iperintahken tan ras nahe, ras bagin organ-organ si deban guna melakukan satu kejahaten merugiken kalak si deban. Si peenemken emkap saksi si la ngadi-ngadi erbual. Erbual ningen enda, adi kita enggo ngerancang sada kata-kata si ateta erbual, alu ndarami ribuan alasan. Alasan guna banci menutupi kesalahan si lakoken kita. Tapi kita ndarami kata-kata guna membenarken dirinta ras nalahken kalak si deban. Si pepituken, peturah perubaten sapih-sapih temanna. Peturah masalah sapih-sapih manusia. Sieteh maka lagu Karo pe lit ngatakensa maka imbang rubat e sada pe mbuesa, teman meriah e 1000 pe kurangsa. Tapi kejahaten si imaksudken si pitu erbage ndai, la masalah bas ia guna mencari-cari masalah, rubat pe ia pang, ntah pe labo kin pe ia mbiar nandangi perubaten e. Jadi kalak si lit i bas ia kiniulin kebenaran tentu perubaten e ihindarina. Jadi kejahaten-kejahaten si enda ndai si tersena i bas perikopta enda ndai, mulai kin i bas ayat 12 seh ayat 19 seterusna pe, la ngena ate Dibata. Engkai? Sebab Dibata ulu kiniulin, sumber kebaikan, sumber sukacita, kiniersadan me si iarapkenna. Kuga Jesus i bas kitab Johanes notoken ajar-ajarNa, gelah ersada. Tapi sebalikna bas perikopta ndai menginginkan ntah pe mericuh ia erbahan kerusuhen. Sebab Dibata e cinta damai. Ulu kiniulin, ngarapken kiniersadan ras kedamen anak-anakNa. Jadi si la ngena ate Tuhan. La ngena ate Tuhan i bas kegeluhen anak-anak si ikelengiNa. Jadi kejahaten e muncul erkiteken minus kebenaran. Minus ning la lit kebenaran bas ia. Minus perkuah ate. La kin lit bas ia perkuah ate. La kin lit bas ia keleng ate. Minus keadilan. La lit keadilan e bas dirina, maka secara kejam pe pang nge ia ngelakoken kejahaten e. La ia biar-biaren ngelakoken si jahat, keangkuhan si banci ilakokenna. Adi nina sekalak tokoh penulis buku kalak Kristen, C.S. Lewis, maka nina kena keangkuhan adalah dosa yang paling berbahaya. Sebab erkiteken lanai litna kiniulin, lanai litna perkuah ate ndai nge maka manusia pang ngelakoken keangkuhen ntah pe kejahaten. Adi bahasa Indonesia katakenna enda orang fasik. Orang fasik. Tentuna si enda kerina bapa nande si kelengi Tuhan, si kin kegeluhenna enda ncidahken kegeluhen si rusuh, kegeluhen si bulut si la ngena ate Dibata. Dia membenci kerukunan, dia membenci persahabatan, dia membenci persaudaraan. Alu kata-kata si deban si rusur ke si begi SMS. Susah melihat orang senang dan senang melihat orang susah. Uga me tabiat si bagi e si erbahansa kegeluhen manusia si deban kacau jadina. Jadi menyangkut ku bas teknologi informasi ras etika, uga kita makeken teknologi informasi penuh dengan etika, penuh dengan kebaikan. Sebab etika ningen enda kuga kita menerapken, kuga kita makeken teknologi enda alu benar, alu mehuli, alu ertanggung jawab, ras alu kepercayaan ntah pe terteki. Sebab melala saja enda ipake guna jadi media untuk mengujar ujaran kebencian, ntah pe sada berita-berita hoax, ntah pe banci saja arah e nipu si memakai dasar agama, perubat kita ras pihak-pihak, ntah pe kelompok agama si deban, si erbahansa kegeluhenta enda semakin rusuh. Terjadi perubaten, terjadi perjengilen i ja i je, kedungenna informasi teknologi si ipake kita, katakenlah arah ponselta Android e, enggo siakap jadi imbang, jadi musuh. Si kin situhuna banci melala si dat i je berita-berita si sangat membangun. Jadi kerina pemberitaan-pemberitaan si sehken selaku kita anak-anak Dibata, selaku kita kalak si tek, kalak Kristen i japa pe inget, kita memberitaken kata-kata ketuhu-tuhun. Kata ketuhu-tuhun, alu sikap terhormat, terteki ras terpertanggungjawabken, kai pe si ibelasken kita, kai pe si idahiken kita, kai pe si idah kita arah kerina bagin-bagin organ tubuh, tapi kerina kulanta enda ncidahken ketuhu-tuhun. Ncidahken maka kita enda kalak si terteki. Tandana aku erkiniteken, tek kam man bangku. Tandana kam erkiniteken, tek ka kalak man bandu. Jadi, e salah sada iakap kami, sada indikasi maka kita enda kalak percaya nandangi Tuhan. Si peduaken, kegeluhen kalak Kristen e jadi pasu-pasu man jelma si nterem. Man kerina anak-anak Dibata i ja pe ringan, man si la itandai kita pe. Arah media sosial labo kap si nandai kita ngenca ngidahsa, tapi kerina kalak si di luar daerahta si la itandai kita pe, banci idahna kerna kai si itulis ntah pe kai si ibahan kita i bas media sosial makeken teknologi informasi enda. Jadi, adi kita selaku anak-anak Dibata i bas Galati 5 ayat 22 seh 23 pe, kalak si ikuasai Kesah Si Badia, kegeluhenna ngena ate Tuhan. Kalak si ikuasai Kesah Si Badia ncidahken kiniulin, ncidahken kai si jadi kebutuhen kalak si deban. Jadi berusahalah kita, bapa nande si kelengin Tuhan, guna ncidahken biak si ngena ate Dibata i bas pengkepet ras i bas kegeluhenta. Aminna pe kita erdahin i bas bagian politik, kemasyarakatan, terlebih-lebih i bas bagian agama, alu tetap ncidahken ketuhun-tuhun, ras tetap kita ngukurken maka kegeluhenta enda arus jadi pasu-pasu man kalak si deban. E me ikataken arah temanta ndai, beritakenlah si tuhu-tuhu dingen erguna, si banci e imanfaatken guna membangun kalak si deban, tentu membangun pe kiniulin i bas kegeluhenta. Jadi bage maka kami tambahen bahan perpulungen jabu-jabunta bas berngi si sendah. Harapen kami kam kerina perpulungen ras serayan Tuhan i ja pe ringan, tetap lit i bas sehat ras mejuah-juah. Di ku ja pe kita lawes, tetap jaga keamanan dirinta ras kenyamanan dirinta. Alu make masker, jaga jarak, ras kai pe si lakoken kita, tetap kita mengandalken Tuhan i bas kegeluhenta. Salam sehat,